den ding. Pawlkhat ten bawngsa haw, uisa haw, vawsa haw, ciang kawikawi leitui hi maw ci. Vampi zawh cianga kua bang kam ham mawngmawng zong ham thei lo. Amen. Amen. Na zi na et cianga na maitaina sang, hun a sen nga nute, meileng sunga na mute na et ciang na maitaina na siasak zo het lo. Na zi tawh to tawh khawng na sen nga nute khawng na cia den maw. Man lo lo. Na pasal tawh to tawh khawng pen hun a kalapa hong ei na. I zi pasal mah suai ngamngam. Tua bang hi nading i kibawl siam kul mahmah. Tua ding Pasian in thupha pia ta hen. Tua ahih manin itna a kip nading kisam mahmah. Bang hanga innkuante sem a, nu le pa om lai hing lai hi ngen ta ke ta ga mi tampi om. Bang hanga ta innkuan kip lo maw ei, innkuan bang hangin kisia ei i cih ciangin a foundation kip lo na hi ta hi. Innkuan khat a kip nadingin foundation dingin bang zang ding i hi ei cih leh foundation dingin. Amen. Nupate na kiten masa un na tenpih masa ding khat om a, Jesu tawh na kiten mangkai mah kisam maw. Amen. Ko Lai Siangtho sang ka kah siam mahmah sin, na zi deih dan nam sawm at in ci, nam khatna mi zong at pai. Indra Joy Yin le Pitiu sun siam siam. Pitiu pen ka lamel pian i ven hi. Hei siam siam mate. Ai hiang zani a ka muhna bang ta siang kizem seng seng in a mel ta tau na mang ve ta ta. Ang kizem ta sia hoih zaw lai ka cihna va ya maw i ni aw. Mi pawlkhat zemna lei, numei pawlkhat a kizemna seng seng sia a mel mang vawt. Koi te khua ci tai, a tanu a mu lo zaw ha khat pha ta ci. Papa, na tanu na mu lo zaw ha khat pha na ci zaw zen a bang cia. Zing tho ton ni ta, inn sunga om ton ni lo na ma ci. Kizem lo mahmah, kimai lo mahmah, kei sung pana a piang ka tanu tata pen a man zaw sau vei ta ci, tua pen a tuh hi ci zaw zen ci. Kizemna lo i. It huai mahmah hi. Tua mi itna a khauh nadingin foundation nupa hihna innkuante a kip nadingin Jesu Honpa Gumpa na san nai su le a masa penpen thu ngen un len na siapa uh, tana Pasian na siamte kung, ka tenga siate kung. Pasian thu mah delh masa in. Tua din Pasian thupha hong pia ta hen. Kisam maw hi. Mi pawlkhat ten hau le la hi ciang tapa nei va zo va. E tamnu pen a sungte zo e si khong ngomai ciang la lei se lo ding hi ci khong. Ngimna a dang tuamtuam tawh la uai manin. Hamsatna a tuah ciangin kikhen ding hamsa sa lo thei. A yang Jesu nei a itna tawh foundation na ciah le. Na gim penpen cia. Hei. Hang ngai lian in ei kiciamsah wa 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 ia. Tua ting na mong si le ia. Ci hunte tung thei. Tung thei. Tua bang hun ciang hang ngai lian ci lo din. Pasian mai-ah ka kiciamna ci ngiat hi. Amen. Kei nei na lo dil do le ka mangsia ta ve. Amen. A lian in ia. Tua man itna foundation a nei ngiat din Pasian thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ziten pasalte thau mah thei ding. Zomi zi a tamzaw in pasalte uh nuam gige ahi ve. Uh nuam ahi ve. A ciang ang gen zo ko pasalte pen mi kungah kuang sawm, sun tungtawn kuang sawm ah ka to uh zong inn ka tun uh ciang ka zite a, ei na ci le a ut hi mawk ahi ve. Humna kuang sawmna bangzah ta in inn phiat kuang sawm, dailen buh sawm in ka om uh zongin tua pen thuah zo. Ahi zongin inn tun cianga i o ka thah hihna sunsun inn sung bei ve. Hai tengah koina ai si ni si ve. Tua na i zi a duan zi mu nu pen inn nga a om pen inn tun cianga a duan zi mu nu no ka thah pa na sai ta ai cianga sa thei ai ve. Kisa thei. Tua ai cianga inn sung mawngmawngah numei pen pasal dang ne om thei dih vok. Zomi numeite zosian pen pasalte hum cim nuam maw ai ve. Gentehna kigen den pen a pasal pen a lungtom khat ahi cia zum nasem muai den ahi cia zum pan kang pei ciang ka lukhu pen ta ciang a om le a hoih ang kiam pian le pongman pha lo ka mai ang khu pian le pen tua nih a senpi lo thei o. Limtai na hopi o. Limtai na hopi o. Ken a dangte a ngaihsun nia nua zo lo ding ei. Zum ka a lukhu ang man hoih ei. Kinui sisel a zing cia ang pei niam zaw deuh ei. Manpha sei ka hu ka hu ka hu ka hu ka hu na hen ve na kici. Tua cianga a kawhsuh mawh ahi cianga, ei, tuni SNP sei, uai, uai, bang na ta ei yo. A kisam le zong na thu ken kon. A yang a kal khat kal nih cia man zong bawl zo ta lo. Hamsa lua, zenzen lai zong tabanga kizaw thaw ding ei, thu a den kei ding ci ta ahi cianga. A lawmnun zong ngaihsutna khat ang nei. Uai, zum pan nang tun ciang, ka ni a na tual le kei a pom man. Ka ni pen ka ngauta a na kaito le a lem pha lo. Ka ni pen ka phei zunga na gei lian le a senpi lo na ciamte om. Ni khat ni cianga a upa a lukhu mai khupsang tung. A zi a lukhu mai khawng pana a cian le a zi a ni baw phei zunga na ding. E ka lei no ei tam pen. Kimau ta ta di ta ei. Senpi lo. Kitheisiamna a om zawh si nupa i cih pen hamsa mahmah thei hi. Pasian mizan minthang tampi ta in zong zo lo thei hi. Tua ahih man tuni in kitheisiamna thupi mahmah hi. Numei ten gawl ka hi uh hi ci tangtang den ahi ve. Pasal pen a lutang in numei pen gawl ahi cianga numei in ka deih bang ua kang pei va ziau, kang pei va ziau. Tua zia numeite pen gawl ahi manin i gualte khat tawh kihau le a lungtang thahten i zangpai ei met loin, i ngalta ei met loin, i gawltang ei met loin. Amah a gilo penpen i gawl ahi lam thei hi cia. Kam ni pen met leng sibai pen vei cia a gawltang a kimet. Innkuan khat a zawm dide nadingin numei pen kimet cip thei hi. Bang tawh kimet dia i cih leh huaihamna, duhhamna, e no mi zite, e no mi tha ni. Huaihamna tawh kimet na ta hu. E no mi zite a thau semsem hu, kei ka gawng tam semsem. Ang kimet a ta hu. Tua hi cianga numeite pen kidop phat mahmah ding hi maw hi. Pasalte zong theisiam mahmah ding hi. A kitheisiam ngiat nupate ding Pasian thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin Tapidaw nupa i hih manin a kiteng nupate hi ta leh nupa hi sa zo sin. Jesu min suanga pawlpi khat nei a thu um mi khat na hih leh thu um mi khat in tavuan ni. Khatna ah Pasian thupisah ding hi. Nihna ah nu le pa thupisah ding hi. Thumna ah pawlpi ahi biakna thupisah ding. Pawlpi thupisah ding. Pasian don lo nupa tampi ta mu hi. Zu ne ton thei nupa tampi ta mu hi. Biasai lut ton va hial thei nupa mu hi. Kithuman i ci ta teuh zongin tuate kithuman dingte hi lo hi. Iyo. Tua i ciang nupa kithuman nading pen biakinn lam thei hi. Amen. Amen. Na kiten uh a kipanin na nu na pa dingin thupha na hih nading uh hanciam. Midangte a dingin thupha na hih nading uh zong hanciam hi. Pawlpi nei hi in, pawlpi sungah pawlkhatte bang sawm a khat zong khe ngei lo om thei. Ken ka kitensak thu ka ngetpih ahi na leh pawlpi a dia kiman na nei lo khawng nupa khawng thupi sa lo pen. Pastorte langah ding thei lo hi. Amen. Pastorte langah ding thei lo hi. No nupa. Bangmah cih ciang pastorte, Pasian nasemte la ding thei lo. Pasian thuman lo pia a peo. Tuni ma ngei zu ne vai ei. Koiman ei thei si ko le lem lel lo ma cia sia mang pin sia thang in ang pa cit cia le la tua bel na zui sin le ni. A yang bangmah cih ciang pa ngai lo ding. Tua mi, tua mi bawl vai, ei, siapa ken tam bek hoih sa si ngei, na thugente sang thei si, ci ngai lo ding. Siapa ngaihsun ai ciang, siate ngaihsun ai ciang, kei pen, guai, upa dangte kang ko dong zong, guai kei thukim pawm a ngei, Pasian nasemte nial nial sia ei, Mosi hun lai in zong leitang sungah ki-on khat om ei, ken uam a maw, ci ngam giap ding, hung ngiat ding. Amen. Amen. Pasian nasemte na hung un. Na sawm a khat mahmah uh pen, pawlkhat ten zang, zang, zang in, ni tha leina, puan tha leina, inn sap zong pia zo ta nai lo, leiba teng lo zo nai le, ha sung kio zo, sawm a khat pa nai lo. Ha sung na san lian ciang, na sawm a khat, Kawlgam hah kul nai lo, tu ha ai, ta na khol phot hi. Lai ip sungah koih lian ding sawm a khat. A nihna, na inn sap, na lo sap. Inn teten ang gu le le nuam luai ve. Inn sap, lo sap koih ding. Kei zong inn sap ah mun li khawng tai ngei ka hi cianga a yahta thei kai ve. Inn sap a yahta thei kai ve. Hi a. Pangka haw vaw sai kipeisa leh. Ang kici da. Kidawm mahmah ding. Hi maw.